You know, because they have a flat tire. Yeah. And so MPC will. And then mine, put on the cart. Tala ejjeḷọk kōnnaan aṃ jaḷ wōt. Eh? Ālik. Jej juon aṃ listening im aikuj in men ko. Eṃōj opening eo kiiō, eñin. Iupen jejem. O, kwōj ioone. Ai, koṃro etal bwe ṇe ña kajjioñ. Iupen jejem. Kōn ña jab ej karreo carrot ke ṃokta kwō baj off im kōttar. It's your first step. Yeah. O, ekwe first step, karreo carrot e, kakili. Imeḷọkḷọk kein kakili. Bwilōñ ke cooler le. Ekwe ñe ej juon iiō cooler a. Eñin ḷọk ṃae. Bwilōñ ke kobban. Jet ke ejjañin cool. Tarrin ej bọọk eo cool. Ta kaṇe ie? Vegetable im. Ejjeḷọk, ej aibap bar wōt. Ami an uwaak ejjeḷọk. This is the breadfruit salad and I eat taro instead. Because it's not breadfruit season now. Yeah, right. So you can taro instead. How many chapatis you want me to do? Should I double the recipe? Yeah, please. Just double it? Iiō ko ke kaṇe. Kaṇe bwe juon aṃ. Etan iiō kein ke iaraj, salad in iaraj. Emaroñ bar mā, ak kōnke ejjab iien mā kiiō ke jej kōjerbal iaraj. Ejeṃḷọk season in mā. Im kare ko, kare in iaraj, kwōj boil e ṃokta iaraj e. Eṃṃanḷọk ṃōj in an boil im mat ke kwōj ṃwijit kajjidikdik ñan size, bite size. Innām kare ippān carrot. Green onion, ak emaat green onion ṃōn ia kaṇ, kwōmaroñ bar kōjerbal green bell pepper. Im Etan carrot. 2 cup. 1 cup in green pepper. Innām kwōj bōktake. Im dressing eo an, kwōmaroñ kōjerbale dressing kaṇ ilo ṃōn wia kaṇ, ak men eo ej jetto dressing kake ke jaar kōṃṃane jān tofu. Iiō ke eḷap an eṃṃan ñan rūtañal. Kain eṇ me ewōr an problem in menono. Kain ṇe me ej ḷōmṇak in kaidikdikḷọk. Inaaj ba kōnke ejjeḷọk grease ie. Elukkuun healthy. Ñe Kwōj pukot ñe kwōkōṇaan jọọḷ. Ñe kwōj jab kōṇaan jọọḷ, ekwe kwōmaroñ jab jọọḷ. Jidik wōt, sprinkle wōt ioon. Innām koṃ maroñ edjoñ. Eñin, eñin, koṃwin edjoñ. Etan kwōlali ke. Ededeḷọk. Ededeḷọk. Kōnke men eo juon me green eo me still wheat ke. Ejjeḷọk ṃōñā bwe raar bōktok men eo jān ijekaṇ. Ijujen likūt kajiṃ. Ak jekōṃ ṇe ej ita? Ekwe kōn kōtñal bwij ro e. All right. Im ijo, erom. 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 Im elōñ kain ṃōñā kake, elōñ kain. Im ij kōttartok kuiin e bwe en kōn kilak. Ṇo me ri Ṃajeḷ rej ṃōñā ke, im eḷap an aorōk ej bōk. Kōnke jemaroñ ṃōñā āinwōt fruit, jemaroñ ṃōñā āinwōt vegetable ak starch. Im elōñ kain ṃōñā ko jej kōṃṃani kōn bōk. Juon, ñe kijin fruit, jemaroñ kapipeiki. Im kiiō ña inaaj kwaḷọk kilen kapipeiki. Etto rekōn kōṃṃan kōn dekā, ak kiiō jej jabdewōt men eo kwōmaroñ, men in ij kōṃṃan kake ke kein nono meat. Im jej no e. Lukkuun eṃṃan ñan ajri jiddik ṃōñā bwe eḷap an ḷap vitamin A, vitamin C. Eñ eṃōj aṃ no e. Kwōn leḷọk bwe ajri raṇ ren wōdwōd. Im kiiō jej leḷọk bwe wūn jañin. Wōde. Wōde ilale ennọ ke. Kwō jab pijaḷ ie. Iññā, bōke. Wōde. Ña ij kapipeḷọk deḷọñ. Kwōmaroñ ke kwaḷọk ñan, leḷọk ñan aō ne bwe en kwaḷọk ta vitamin ko rej waḷọk jān bōb. Jān vitamin jān bōb eḷaptata an aorōk kōn vitamin A. Im aorōk an vitamin A ñan ājmour ej kōjparok mejād. So juon nañinmej rej ba pilo in boñ eḷaptata ippān ajri. Bwe bōb ej juon iaan ṃōñā ko me eḷap vitamin A ie. Im eṃṃantata ñan ajri. Ñe men e ña ij kōṃṃane kiiō ña ij kapipe. Ñe bōb ej ukōt jej kapipe. Ñan ajri im ñan, ñan aolep, elukkuun eṃṃan ñan ajri bwe kein aer ṃad. Aḷbat. Bōtab aḷbat bwe en. Im make. Jeḷak, jeḷak. Aḷbat eban pilo in boñ. Aḷbat, aḷbat, eñeo. Koṃṃool. Ej eo kiiō. Eñeo, eñeo. Kōṃṃan ilo ri-Ṃajeḷ rekōn kōṃṃan kōn peka. Ak raan kein elukkuun jeje aer kōṃṃan peka. Imaroñ kwaḷọk bwe kilen ami kōṃṃan peka. Ak kiiō ilo ijin epād ajri in co-op school. Second grade and rookie eo aer. That's right. That's right. So I'm going to demonstrate to the kids how we used to chew pandanus. We have many ways to chew pandanus, but there is one way for people who don't have teeth. Let me see your teeth. Wow, nice teeth. Because you eat good food, right? Okay, now, this is what you go and tell your mommy how you learn from me how to make this. This is a meat pounder, but in the past, Marshallese used stone. And we'll have to stand in line because there's so many of you. Okay, so I will start. See? Okay. All right, this is full of vitamin A. You guys take vitamin A in co-op? Yeah. I want some. You want some? All right. I have plenty for everybody. I have plenty for you. Who wants one? Me, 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 me. I like pandanus. It's a boy. Take the one, Mega. You know, earlier I was watching you guys. You said before you do something, you wash your hand. Right? Did I wash my hand? Yeah. What do we say when we get That's really polite. Yes, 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 yes. Oh, you want to try later on? You can eat it at school. Now they'll eat it right down to the green. No, they just took the juice. Okay, just the juice. Okay. You can eat it as fruit when it's raw, and you can eat it as vegetable when you cook it. And we're going to demonstrate how to make it when it's cooked. I want one. We also have some there. I want one. I want one. Could you maybe share? Hey, if you don't want to hold it, maybe share. Would you like to share with somebody else? Just the salt. The water is cabbage. She put the cabbage and then she put the salt and then leaves it for 15 minutes, and it takes all this water out of the cabbage. Buy one. I know your mom and your dad also. I know you. You are Kathy and Ebaj etke jej lale ṃweo dejọ? I'm making the recipe eo an eo. Kwōj jako jān kōmeḷeḷe ko ak. Ṃweo enaaj ke tofu im enaaj address. Where does that go, sweetheart? What's over there? What are those things called? Trash cans. Etaṃ. Etaṃ. Laṃōj kwōj jab roñ. Carla, ennọ kab etaṃ. Sonia. Sonia, kab ṃōj. Ḷaen, etan ḷaen. Ebar ñe aikuj. Okay, do you guys want to go check out the plants? Okay, well, you can get a drink and come back. We're gonna be at the plants, okay? Let's go look at the plants, you guys. Let's find out. There was another boy who wants one more. Are you finished? Are you finished? Can you come back when you're finished? Okay, go. Okay, where's it go when you're finished? Okay. One more. If you would like one more seed, you may have another, okay? More. Okay, when you're finished. Im āindeeo. Āindeeo kilen aer kilak. Ejjeḷọk ṃōñā mekkan e ke, jemaroñ ṃōñā ukōte ñan mekkan dool im jālele. Āinwōt vegetable, āinwōt starch. Ak jemaroñ kōṃṃane ippān ṃakṃōk im kōṃṃan peru, ebar oktak ñan staple food. Im bōb elukkuun aorōk bwe jemaroñ ṃōñā jāne ijin bar kōṃṃan men kaṇ jet āinwōt kakōl im men kaṇ wōj. Im etan men in weikañ. O, weikañ. We're making some real good, yes. Sweet. This is when it's cooked. You can eat it like staple food. You bake or you boil? I boil this. I steam it actually. And then you get the mekkan. This is what we call mekkan. And it's good with fish. Ebar ke kilak im kōm pen men in ṃōñā ippān eō ke eḷap aō ṃōñā? Armej. Kilak im pen men in pād wāween in. Etan in mekkan. Mekkan, mekkan. Oh, absolutely. The babies love this. My grandchildren love this. Ñe atak lukkuun bwe ña ij bar kwaḷọk juon kōl. Okay. Ñe kwōkōṇaan kōṃṃan kijen ajri raṇ nejiṃ ejjeḷọk an pā kake, kwōmaroñ kōjerbal bowl e. Ña ij kwaḷọk kilen kōṃṃane. Kiiō kwōmaroñ atak ñan kōṃṃan kijen ajri jidik. Im ejjeḷọk oktak, kiiō ij kwaḷọk bar kilen, kwaḷọk kain eo. Okay. Āinwōt bar men in ejjeḷọk oktak. Kiiō kwōnaaj kōṃṃane im naaj dik ajri kake. Jej kariki im kapidodoki jidik. Im elukkuun nọnọ ñan ajri jidik. Eban ke dik jidik mitōk ṇa ie? Milōk. Nōṃba 1. Nōṃba ke? Ñe. Iiō. Aolep ajri āinwōt pāer. Ṃōttan ṃōñā ko ajri in Ṃajeḷ rej aikuj ṃōñā kake. Kōn men in, koṃ aikuj kakatak bōk im kiiō jenaaj leḷọk ñan ḷeo me ej kōṃṃan bōk. Kiiō jouj eo etan in Fred Miller bwe en kwaḷọk ñan kōj. wāween ad kōkar bōb. Bōb ej juon men eo jej aikuj in katōke ke eṃṃan an mour ilo environment kein ad bwe ejañ ilo jọọl, ejjennij. Ak kwō etal wōt im leḷọk ṇa ilowaan bwidej eṇ, ilowaan rọñ eṇ im eddek. Ak elukkuun eḷap an aorōk. Eta im ikar roñjake meḷeḷe ko kaaṃṃan an ba, jet men in ko ṃoktaḷọk. Ñe kwōj itōn kilọk, āinwōt kōmat juon bōk bwe kwōn kilọk e. Ekwe kwaikuj bwe kwōkōṇaan bwe en ḷap mokōn in. Ekwe kwaikuj. No kōn in wūnin, kajjojo wūnin bōb ke. Ñe ba kapipe. Bwe en ḷap mokōn in. En jab dān an mokōn wōt. Ñe eṃōj aṃ kilọk, ekwe kwōaer bwe kwōn ṃōñā bwe eḷap aṃ ijin ak bukuri. Ak eṃōj aṃ kōmate kadede, ekwe raan ke kwōj jilu waini, im ipe ña ippān mokōn in pinipin. Bukuri im ike o, ṃool ke ij ṃōñā mokōn in kadede. Im ṇatok men eo jān aolep kain. Mix it. That's what they call beru. You mix with the starch. Beru, beru. You mix it with starch and coconut milk and then bake it in leaves or in pan. And it's called beru. Ennọ, kwōn ba ennọ. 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 E-N-N-O. Ennọ. Ennọ. When it's raw, so you can eat as juice or staple or pudding or all kinds. Dessert, vegetable. You know, this reminds me of sweet potato. Yeah, you wanna try? It's really sweet. You're throwing that away? Ekwe, koṃ jemaroñ kanne ḷo aṃ ilo. Ānbwinniñ. Garbage bag eo, iṃōk in garbage bag. No, I can bring it. Ebwe an ḷọk bōd. This is okay. Yeah, I know, but I'll just. Kwōlo ke āinwōt ke? I don't have to walk around. Can we trade sides? Ejjeḷọk. Ejjeḷọk. On top of the pink one. We need a match. Doesn't say anything about stroking the backside of the. Prada has fat in it, though. I said, when you fry, it'll come out like that. This is healthy. So I feel Now I have to count, and then I will taste it. The one in the real far back says, "I'm first." Ia, kwōj letok. Elōñ kain iiō ko im jenaaj lo ilo rainin, im juon iaer ej juon iiō ikijjien jaaḷọk in iarej. Elōñ kain iiō ko im jenaaj lo ilo rainin, im juon iaer ej iiō in jaaḷọk in iarej. Jaaḷọk in emaroñ bar jerbal ñan mā. Ak ilo tōre in ejjeḷọk mā im jenaaj kōjerbal iarej. Ṃoktata jenaaj kōpooj aolep kōbwebwe iien iiō in. Im kāre ko an rej iarej, carrot, green pepper, ak ebar maroñ jerbal green onion ñan bar iiō in. Im kab dressing eo an me jenaaj kōjerbal tofu. Ṃoktata kwōj iarej in eṃōj an boil kadede, ṃwijṃwij kajjidikdik ñan joñan in me kwōj lo ilowaan bowl in. Carrot ko kwōj kwaḷi ṃokta innām kakili, ej ṃōj ak kwōj iri ñan joñan ittipdikdik ṇe kwōj loe. Im innām bell pepper kein kwōj bar ṃwijiti kajjidikdik. Innām kobaiki ippān carrot. Kwōj kobaiki aolepen carrot, bell pepper ippān iarej eo. Kobaiki ippān doon. Innām lutōk eo waj dressing in im eṃōj an dedeḷọk ad kar kōṃṃane. Dressing in ear kōṃṃan jān men eo me rej ba tofu. Kwōj iiōke kajjidikdiki ñan ñe enaaj joñan eṇ me kwōj kōṇaan kōjerbale mayonnaise kake. Im iiō in eḷap an eṃṃan ijoke jenaaj elōñ recipe ko repojak ñan ad lewōji bwe koṃwin lale wāween ad kar kōpooje dressing in. Āinwōt ke dressing in ear kōṃṃan jān tofu. Tarrin ruo bọọk in tofu, ralitōk aunij. Kwōj lije ak poktake ṃokta ñan ñe epidodo. Enaaj oktak im āinwōt joñan pidodo eṇ an mayonnaise. Eḷaññe eṃōj kwōj kāre kōn 1 teaspoon in lime juice, 7 tablespoon garlic salt. Innām lutōk ṇa ilo bowl. Bowl in iarej eo. Im poktaki ippān carrot im bell pepper. Eḷaññe elōñ blender innām kwōmaroñ joñan iiō in jaar kōpooje tarrin juon bowl. Im ilowaan bowl in ej 4 cup in iarej, 2 cup in carrot, im 1 cup in bell pepper. Aorōk eo an iiō in kiiō epeḷan, juon in ṃōñā epeḷan ñan juon iien ṃōñā. Kōnke iarej ṇe enaaj lewōj kajoor ñan ānbwinnūṃ, carrot im barāinwōt bell pepper ṇe rej āinwōt ṃōñā ko ñan lewōj ājmour. Im dressing ṇe an me tofu ṇe ej āinwōt ṃōñā eo me enaaj lewōj eddekḷọk ñan ānbwinnūṃ. Im aolepen ṃōñā kein koba ippān doon rej ṃōñā ko me eḷap aer aorōk ñan kōjparok ājmour an juon armej. Im eḷap an eṃṃan ñan ro me elōñ nañinmej in tōñal ippāer ak high blood, im ro me rej kōṇaan kōjparok aer mour jān aer bōk nañinmej kein. Kōnke ejjab grease, tofu ṇe eoktak jān mayonnaise, ejjeḷọk grease e, ejjab salt, im iarej ṇe im carrot kaṇe eḷap aer rekāāl, rej ṃōñā ko rekāāl tata, ṃōñā ko jej kōttōpari kaṇe ñan ājmour, ṃōñā ko me rekāāl tata, me jej jab rupi tok jān kuwat ko. Im carrot ej juon iaan bar ṃōñā ko me Jen ba vegetable ko me eḷap vitamin A. Im āinwōt ad meḷeḷe raan kein vitamin A eḷap an ajri ro nejid jorrāān jāne bwe kōnke nañinmej eo rej loe eḷap an waḷọk jān an jab bwe vitamin A ippān ajri ro ej pilo in boñ. Im eḷaññe eḷap vitamin A innām eban waḷọk problem in. Im ṃōñā in ej juon ṃōñā eo me epeḷan im edik wōṇāān eḷaññe kwōnaaj kallib iaraj eo turin wōt ṃōṃaṃ im bōk jāne. Im jej rōjañ bwe ñan jabdewōt bwe kwōmaroñ kōṃṃan salad in iaraj ñan iien keemem ko im ukōtḷọk jidik jān potato salad im mayonnaise kōnke ejjab joñan an healthy wōt salad in me jej kwaḷọk ijin rainin.